Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Tofi o Setema aso 5 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Opulasi. Susuga le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Tinā Malōlō Manumalo ia Tiulia Moli. Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua. Malo le soifua manuia i lau susuga i le Epikopo. Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti, Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou. Lo le soifua manuia ia te oulua matua malōlō manumalo. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Petala Kapeteni Polokaivao. Le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa i Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai, Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga Doctor Afualo Luagalau Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Maleifua mai o le faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono i le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le faletua, malo le soifua manuia, malo foi le tautua atunuu. Tatou sponsor malosi mai Hawaii i le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Good morning. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia. Malo le soifua manuia Molly. Susuga ia Felice Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Good morning Maria. Le malu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Le alafai mai o le ao sinasina a si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia viia le Alii, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, malo le soifua manuia Seumanu, viia le Atua, faafetai foi faaopoopoina pea o aso o lou soifua, ia aemaise o tausaga mo le soifua i lenei olaga. Malo lava le soifua manuia and happy birthday Alofi Po Lepa Tuu ma Viena Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu. Good morning Telesia Sekolasi Tikato'o Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Seumalo po o a mai oe tinā Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasu Tusa Faaefili Pepe Siitia Epa Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufo'i, Tooa Mataio Maluloto Matagi, Vila Uano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, ia aemaise foi tinā matua ia Rosalia Mupopo Mila mafuta mai Aukilani Niu Sila Selesa, malo lava le soifua maua ia te outou tinā matua o le tatou polokalame. Faafetai foi tou faamaopoopo ia ma le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Mata'u, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, good morning Toalima. Teo Sanele Tuna'i ma le afioga ia Toomata Galuvao Leota, malo le soifua manuia ia te oulua matua. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagutu Tiapunaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus, good morning Silia Laei, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Penitito, RJS, TV Upati, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Making, Leaupepe Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina. Falana Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapua'i Kuka le tausi ma le aiga alii, good morning. Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, good morning. Onosai Tufaanatu Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matangi, Selina Aling Nahio, Petronia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pele Sauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua. Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, good morning Lucy. Tauafe Siliami Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi Tauā po o a mai lou soifua maloloina. Tupuola Perenise Anau ma le faletua, good morning Tupuola. Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Laau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, good morning Piuiva. Lofi Posia Moape Ilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuina Po Wesi Tagiilima ma Tania, good morning. Niu ma le Kauevaloia Pasui Mulivai ma le tausi. Le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning Lisa. Aoatua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Kay Jelson Kuka ma le faletua, good morning Vainalepa. Le afioga ia Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, malo le soifua manuia Alapama. Susuga ia Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena. Aemaise foi Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua. Papa Sama, good morning. Lupe Soliai Faalupega ma le faletua. Masoe Loloane Misa ma Oli Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita. Fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma Lei Tofilau ma le faletua. Le Auanae Lina Tiuli, malo lava le soifua manuia le Auanae. Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, ia malo le soifua maua Faalogo. Tuu le Autalili Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Tauaa le Toa Pelepesi Peta Masone Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta le faletua ia Leata, Auelua Tavale, good morning Leata. Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, aemaise foi le afioga ia Afamasaga Leuluaialii Tuigamala ma le faletua ia Seumanutafa Loretta, le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rutihia, lau fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Elisapeta Ite Tamausu manuia galuega o lenei taeao. Le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, manuia lenei taeao lau afioga sao. Ia aemaise le fetalaiga ia Samau le atigaga e ono Solitamalii Timani Samau le tausi ma le aiga alii mai Best. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou Samau. Ia faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. Le maleifua mai i lenei taeao fou o le mamalu o le atunuu, nisi o nai aiga o lo o maleifua mai i le faanoanoaga ona o le valaau a le Atua i le maliu ma le oti, tau ia ina ia faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa, maua foi ni outou finagalo lelei aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia, aemaise mafuta mai i luga o le YouTube o le mamalu o le atunuu aemaise luga o le api o foliga. Ia, faafetai i le mafuta mai ia te outou uma, faamanuia foi le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai i luga o le matou api o foliga. Lea ua muamua mai le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvaohilo mai Utah i Amerika. Malo le soifua manuia Tuifaasisina. Pea foi Lusia Ioane Loka, malo le soifua maua. Sonia Tuilagi, malo le soifua manuia, manuia foi lou aso, aemaise ia Willie Smith mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ia faamanuia foi le Atua i lou taeao. Tiosa Faatonu Niumata, le afioga ia Mataia, malo le soifua maua. Pina Tau, ia viia le Alii, aemaise foi tama malolo manumalo ia Muliaga Telesoti, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua i le lua aso ma si toeaina Vi. Malo lava le soifua manuia i lau afioga i le faletua faapea foi si ou alii ia Lauano. Good morning, malo le soifua maua. Le autupue Reupena Moa, malo le soifua manuia i lenei taeao fou, mafuta mai Tufulele i Samoa. E mai nuu mai nuu oti, good morning, mafuta mai Aukilani Niu Sila, viia le Alii, faapea foi Pesi Tuala, mafuta mai lenei taeao fou, faamanuia le Atua i lou aso. Seufanafana Sapati Auelua, malo lava le soifua manuia. Viia le Alii faapea foi Tuai Sione, ia faafetai le mafuta mai, e mafuta mai Hauai'i, faafetai, viia le Alii, manuia lou aso. Le uliu, malo le soifua manuia i lenei taeao fou, faamanuia foi le Atua i lou aso. Faletua ia Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, ia faamanuia le Atua, alofa atu foi ia Toesulusulu. Mary Taateo, malo le soifua manuia i lau afioga i le faletua, pea foi Loretta Manutoifo, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Ia faamanuia foi le Atua i lou aso. Pea foi ia Elena Oscar, lea foi mafuta mai lenei taeao fou, faamanuia tele le Atua i lenei taeao. Le faletua ia Filomena Mulipola, mafuta mai Melepone, faamanuia le Atua i lou aso. Tai le mafuta mai Filomena, aemaise foi le faletua ia Maugamu, mafuta mai foi lenei taeao, viia le Alii. Matou autusitusi lea ua mafai ona alafai mai lenei taeao, tusitusi mai ma faafeiloai mai, ia manuia lava le Atua ia te outou uma. A o le viiga lea o le Atua tatou te pese faatasi ai, ona o lenei aso fou, faaopoopo e le Atua i lou soifua aemaise o so matou ola. Tau lava. 22 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tatou faalogologo i ai mai le aufaipese Katoliko a Samoa i Ruti Hill pei ona outou faafogafoga mai i ai. Ia viia le Atua, e i ai lava foi aso, tele foi aso, tele taeao, alafai mai ai foi i le loto popole, ia, ma le faanoanoa foi i nisi taimi, ia, ma le fememea'i foi, ia, aemaise foi le le lē mautonu, ia, ae manaia le viiga o le Atua lenei taeao. Ia, tatou faamoemoe pea i le Atua, tuu atu i le Atua mea uma, ia, e tatou te popole ma atuatuvale ai tatou soifuaga o lo o tatou i ai nei. Mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase, aemaise lava totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Ou te talitonu le tele o le tiga o lo o feagai pea ma outou i lea aso ma lea aso, ona o tiga ma mafatiaga o le tino. Ia e tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, le Atua alofa ma le alofa mutimutivale. E ui lava ina poia i tatou i faamai o le tino, ona o tatou lava ia i le lē tausi lelei o tatou tino, ia aemaise lava le ulavale ma le lē faaeteete, ia aemaise foi le kele lava foi o le kausami e tele ai ma'i eseese e afaina ai ma poia ai tatou. Ia ae faafetai i le Atua e ui ina tiga mafatiaga o le tino, ia a o lo o agalelei pea le Atua ma ia umia o tatou outou soifua ma o matou ola i ona aao agalelei. Tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou tama tina, o uso tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Ia, lea ia ia togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, o le ala o le faamalologa a le Atua i outou tino mafatia. Avea musika o lenei ala ata o se faafiafia loto ia te outou, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o mafatia ai aso taitasi, faamaise le soifua matua o le mamalu o le atunuu, o e ua ova atu ma le 70 tausaga o le soifua. Amuia foi outou o lo o faafualeva pea e le Atua outou soifua, tou te mafuta ai ma nai fanau pele, aiga, uo ma e masani. E moni lava foi, ia, a o lo o tau atu i ai le vaai, ia aemaise o faiga o tonu, ia te outou matua matua, faamanuia lava le Atua ia te outou tama matua, tina matua, maua pea le tou fiafia. Aua foi le ika, le ika fua outou i fanau a nai fanau, o ka meiki lava ia e ula vavale e le mafai na, a ia maua pea e outou matua le fiafia mai le Alii. O le pese lea matou te aualofa atu ai, ma asiasi atu ai i tiga ma mafatiaga o le tino. 29 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia o alofaaga na mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise lava le soifua matua o outou matua matua i nai tama ma tina matua. Viia le Atua ona o outou. E lea ua mafuta mai le tatou fai malu. Tatou fai malulu taeao le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, a o le i faatalofa atu ia Toleafoa, ia, ae te fia faafeiloai atu foi i nai mamalu o le atunuu lea faatoa mafuta mai i luga o le matou api o Foliga ia Seumoti Afualo, tai le faafeiloai mai, manuia foi lou aso. Faapea foi Mary Maufaatasi lea faatoa mafuta mai, le faletua ia Tooa Mataio Viia le Alii, ia aemaise le afioga ia Toomata Galuvao, ala Alaisea Leota, lea foi ua mafuta mai, ia talosia a ua foi manuia mai le faigamalaga a oulua matua, po ua lua i inei po o lena lava e te lua i Samoa, ia faamanuia le Atua ia te oulua matua, faafetai mafuta mai. Aemaise la Estalina Fina, o ke kele le igoa o oe Esther. Ia, Estalina Filana Marie Metotisi, ia, viia le Alii Esther, faafetai mafuta mai, manuia lou aso. Pea foi ia le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Faasalafa, a Tapuai Kuka le tausi ma le aiga, a le faletua ma le aiga alii, viia le Atua, tai le mafuta mamao mai. Seela Tupu Filipo mafuta mai Saleapaga, viia le Atua Seela, manuia lou aso, faapena foi ia Sa Samoa, ia aemaise ia Kalina Lutia Lualua, ia viia le Atua, lea foi ua mafuta mai lenei taeao, faamanuia lava le Atua i te outou nei aso ma fuafuaga fai. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu. Malo soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama Ainuu. Lenei foi taeao e le i avatua foi se faamatalaga e pei ona masani ai le mamalu o le atunuu e mua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Faafetai lava. Faafetai foi Ainuu mo le avanoa e faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Malo lava le soifua, malo foi le lagi e mama. Lea ou te vaai atu i luga o le matou vasega Ainuu, fai mai Sianava, Sianava, e blue heart uma aga ia. Ae fai mai Elisapeta Malielegaoi, e green heart uma aga ia. O le mea faafetai ai, e leai se isi e sau ma se fatu lanu mumu. Aua e sau loa le fatu lanu mumu, masalomia loa. Faafetai lava Elisapeta Malielegaoi, ia e lanu meamata la fatu o le a tatou agai i lenei aso. Lona uiga o le fatu o le ola. Aia e iloa lelei e Elisapeta o le aso lenei o le fomai. Malo lava tina faatasi mai, ia faapea foi ia Revelation 14 e le misi lava, ia faapea foi ia tamaitai o le augafaapae o le tatou mafutaga ia Paula Banks, ia po o le fetalaiga foi a Tiatua i Nuuese. Ia o Tiatua i Nuuese la, ia o lea ua pei na tusi mai le tusi mai le hotel ia au ananafi, Tiatua i Nuuese lea ua lea ua toe sui le tatou booking foi lena le toe tuu atu ma le Aso Lulu. Ia ona ou fai atu lea, e leai, ua toe suia ia Tiatua Nuuese o latou ua uma ona totogi latou pasese mai le vaalele. Lona uiga la e taunuu mai lava latou ia i le aso ua atofaina. Ia, ma le sa fai mai ia au pe faapefea ia vaega ia, ou fai atu, leai, ua uma totogi latou pasese e le mafai ona toe sui le latou aso. Ia, pei o le mea lena ua fiafia lava i le fatulanu meamata lea ua sau. A, e fesoasoani i le fatulanu moana Ainuu. Ioe. Ia, malo foi i le Afioga ia Leaupepe Helmut Walker, lea foi ua mafuta mai. Faamanuia le Atua i lau Afioga Leaupepe, faamanuia foi le Atua i pisinisi o lo o tautua ai si o tatou atunuu i Samoa. Ae Toleafoa, ia manuia le tatou malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa taua foi e faataunuu ai foi lenei vaega taua o le tatou mafutaga, tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tufaafine. Fiafia lava tatou te faasoa i le upu a le Atua i lea aso ma lea aso e ala mai i Lana Afioga Paia, pei ona faapena ona taiala ai tatou i lo tatou ola ma lo tou soifua. Lea, o le aso nei o le aso 5, masina e 9, 2024, ia, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, aua lava le tatou savaliga ia tatou malolosi e savali i le ala o le faatuatua. Lea ou te faafeiloai ma toe ofo alofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau la mo lenei taeao, aumai foi se upu mafaufauga aloa mai ai foi le Agaga o le Atua mo i tatou i lenei taeao. Mua mai le Tusi o Mataio e 7, faitauina le 13 ma le 14, faamolemole Ainuu. Ia outou ulu atu i le faitotoa vaapiapi, auā e vatele le faitotoa, e lautele foi le ala e tau atu i le malaia, e toatele foi i latou e ui atu ai. Auā e vaapiapi le faitotoa, e lauitiiti foi le ala e tau atu i le ola, e toaitiiti foi i latou o e maua. Faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. O le upu lea a le Alii mo tatou i lenei taeao, tama ma tina matutua. O le a tatou talanoa e toe faamanatu ia i tatou le fetalaiga a Keriso, pei ona faitauina. O le aoga o lea taumafa faaleagaga e fesoasoani ai i tatou e faapena ona faalototeleina ai pea tatou i le tatou savaliga. Ia outou ulu atu i le faitotoa vaapiapi, auā e vatele le faitotoa, e lautele foi le ala e tau atu i le malaia, e toatele foi latou e ui atu i ai, auā e vaapiapi le faitotoa, e faigata foi le ala e tau atu i le ola, e toaitiiti foi latou e maua. O le aga le tatou Tusi Faitau aumai ai le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao, e tusa ai ma le tulaga o lo o tatou savavali ai nei. Tatou te lagiina pea le tatou savavali i le ala o le faamoemoe. Lea la ua toe aumai ai mo i tatou le taumafataga faaleagaga i lenei taeao, e toe faamanatu mai ai le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. A lea ua autu mai le fetalaiga a Keriso, e vaapiapi le ala e tatau ona tatou savavali ai. Lona uiga, toe faamanatu ia i tatou o lo o tatou savavali pea i le ala e vaapiapi. O le fesili la, o le a le uiga o le savali, o le a le uiga o le fetalaiga a Keriso e toe faalaeiauina ai tatou ma le tatou savaliga i lenei taeao? E tatau ona tatou savavali i le ala vaapiapi. E tatau. Lona uiga lea ma se isi mea, na le pau lava lena le auala tatou te savavali ai. O le upu a le Atua e suamalie, e alofa. O upu le alofa e faatonutonu ai tatou i le tatou savaliga. E ui lava na tatou eseese ma faagaulemalie le isi i le isi, o lagona faaalia, o manatu o lo o faapena, e i ai lava le mea e taula ai le tatou finauga ma le tatou savaliga. E tatau pea ona tatou savavali, atonu e aoga i ni o tatou lagona e faaali e ui mai ai le agaga o le Atua e fesoasoani ia i tatou uma lava, tatou ma latou e faagaulemalie mai. Ma tagata foi na le teitei lava alu, oso ai foi le le fiafia ma sau ai Satani. Le agaga o le tatou faasoa, faaali pea le upu a le Alii. Faasoa pea le upu e faitalia lava Iesu ma galue, a o le aoga o lo faapena ona fafagaina ai pea tatou i lea aso ma lea aso. Ia tatau ona i ai se tatou taumafataga faaleagaga i lea aso ma lea aso. Lea la e sau ai le fesili ia i tatou, e tatau ona tatou savavali i le ala vaapiapi. Aisea? Aisea lava? Le a se tali? Ou te iloa ua leva ona i ai lau tali tama ma tina matua aemaise foi tatou e fiafia e fetufaai i le agaga o le Atua. Tofu a tatou ma le tali. O le mafaufauga faaleagaga i lenei taeao, e lua ni auala mataina o le olaga o le tagata. E ui o le tele o mau auala, ae lua lava auala ia na fetalai ai Iesu. Lona uiga o ni auala matautia ma le matagofie ma tatou tilotilo totoa ai po o fea o auala ia e lua o lo o aumai ai le faaolataga a Keriso. O le auala e te ui atu i le lalolagi, po o ala ia faalelalolagi, po o le auala e te ui atu ai i le Atua, po o ala ia i le Atua. O ala la ia lea na fetalai ai Iesu. Pe tatou te o i le ala lea i le lalolagi, pe tatou te o i le ala lea i le Atua. E ese le manaia o fetalaiga a Iesu, toetoe a sau Iesu e tuu mai totonu o lou loto. Ae na faalauaitele mai, a o oe e tuu i totonu o tatou loto, o oe ma au, ma i latou o lo o feita mai. I se vaaiga faalemafaufau i se auala lautele, pe lautele lava e savavali ai le toatele o tagata i le isi itu, le auala lautele lea, faapena foi le isi itu. A tatou mafaufau i le auala faaonaponei lea o tatou o ai ia tatou savavali ai, po o taavale, e i ai lava le, pe lua ia le tele le auala e alu ai le laina foi lea ogatotonu. Ia, e savavali la tagata i le auala, e savavali i le auala lautele i le isi pito, savavali. Ia faapena foi savavali i le isi pito. A o le ogatotonu lava, e le savali ai se isi. La e, o le auala lena pei e tau faatusatusa i tatou auala, vaapiapi. Pei la auala ia lautetele e lua o le isi pito o le auala ma le isi pito, pei e savavali ai le toatele o tagata. A o le auala lea e le kolosi ai le mea e paepae foi lea i le va ai le isi, le isi, le isi itu ma le isi itu, o le auala lena e vaapiapi, pei o le faataitaiga lena o le vaapiapi o lo o savali ai, seasea lava, pei e le taua tele la le tama lena. A o le tama lena, lea e fetalai ai Iesu i lenei taeao. O le auala la lena e seasea pei e tuufua. O le ogatotonu lena o auala lautele. O lo o i ai se auala vaapiapi e agai i le isi itu, ma o le auala lena o le ala vaapiapi po o se auala e mafai ona taua o le auala tuufua po o se auala sao ma lelei. Ia lea ua tatou vaavaai i le faatusatusaga o le auala lea. Faigofie lava pe a alu nei i le auala ma e tilotilo e i ai le le kosi paepae foi lena ogatotonu, ia alu atu le taavale i le isi itu ma le isi itu. Ia o le ogatotonu la lena, pei o le mea lena e faatusa ai le vaapiapi. Lona uiga, se tamai auala lava. O lea la e faatusa e Iesu, o le auala lena e tatau ona tatou savavali ai, o le auala sao. Lea la ua uma ona faamanino Iesu i totonu o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. A o le fesili la, le a se isi faamaninoga e Iesu ia vave ai ona tatou malamalama i auala ia e lua? Faamanino e Iesu le auala lautele, o le auala lena e toatele tagata e savavali ai. Pei o tagata ia e tauto pepelo, tatou iloa lea tagata, e ia king pelo, tauto pepelo i luga o le Tusi Paia. O tagata foi nei pei o tagata soli faavae, o tagata soli tulafono, o tagata talapepelo ma le oole atunuu, o tagata taupulepule leaga ma faufauga leaga, aemaise tagata molimau pepelo. O lena auala e tumu i tagata le alolofa e pei o tagata o le faigamalo agasala lea e i ai tatou i le taimi lenei o le faigamalo a le FASA ma o latou taitai. O tagata la faapena o lo o faatusaina i lenei taeao i le fetalaiga a Iesu o lo o tumu i auala ia. Ou te le o fai atu la o latou, ae ou te fai atu o le faatusaga lena o ituaiga tagata o lo o savavali i le auala lea, auala lautele, auala ia o le lalolagi. E tumu i tagata fai faaiuga pepelo, fai faaiuga piopio. Lea ua tatou iloa tagata faapena. Faia ni faaiuga e pepelo, toe piopio. Tagata la na o lo o tumu ai auala ia lautetele faapea lea tatou te talanoa ai. E tumu i tagata e fai mai e faatuatua i le Atua ae leai se faatuatua, e leai se Atua o atagia mai ai. Leai se talitonuga maumaututu, po o ni faiga faavae maumaututu e tumu i tagata fai mai e amio lelei, ma e fai mai o latou o latou e usiusitai i le Atua. O le auala lena. O le auala faigofie lena pe a tuu se isi itu, ma o le auala tautaua foi lena ma le faatauvaa. O lo o feoai ai tatou faigamalo agasala, le auala lena o lo o tumu ai le au soli faavae ma le solitulafono, ioe, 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 moni lava. Ma o le uiga lena o le auala lena e taunuu i le faatafunaga o le malaia po o Seoli. Ia vaai la tatou, tatou uma lava, e oo foi ia Toleafoa, mafaufau i le auala lea po o, po o e savali ai, po o ai o tatou o lo o savali ai. Ia, pei o le matautia lena o le auala lea, Ia lea tatou iloa tele o faamatalaga i le fai le auala lea. Ae pei ua faamanino mai ia tatou le fetalaiga lea a Keriso, le va apiapi ma le auala lautele. O le auala lautele lena, afai e le te fiafia i ai e tapuai tagata pepelo, soli faavae, soli tulafono, tagata faapena, aua le ita. E tau ina e malamalama o lea e te savali i le auala lautele. Ia, le auala lautele lena, tatou o i le auala vaapiapi. Vaai po o fea o auala ia lea tatou te savavali ai. O le auala vaapiapi e le tautaua, e le lauiloa foi. O le uiga o le auala lea e le manatu i ai se isi, a o le auala sili lea ona taua, pei ona fetalai ai Iesu i lenei taeao. O le auala lena e lua lea na fetalai Iesu pe na saunoa ai Iesu, Ia outou ulu atu i le faitotoa vaapiapi, aua e vatele le faitotoa, e lautele foi le ala e tau atu i le malaia. E toatele foi latou e ui atu i ai, aua e vaapiapi le faitotoa, e faigata foi le ala e tau atu i le ola, ae toaitiiti i latou latou te maua. Manaia, faafetai Iesu, faafetai le Afioga Paia a le Atua. O tagata e mulimuli i le ala lautele, o tagata o le papau. Faatusaina o tagata o le papau. O le tofa e papau. O le manatu e papau. E le loloto le latou tilotilo. Po o tagata ia e faatusaina o tagata tautō pepelo ma soli faavae ma soli tulafono e tumu i filifiliga o e amio leaga. Tagata faapena. O le ala vaapiapi o lona uiga o le tagata e tu malosi mo Keriso. O le vaapiapi e faatusa i le tagata e tu malosi mo Iesu. E le faigofie i taimi uma ae sao ma faamanuiaina e le Atua. O le tagata e tu mo Iesu, e faamanuiaina. Ioe, ae le faigofie i taimi uma. E lu'i lava oe e faafitauli ma fitaga o lenei soifuaga. Pe a tatou tutū i le fetalaiga lea na fetalai Iesu, ma tatou tilotilo atu i foliga o i latou o lo o ola mo le lauiloa ma le fiafia faaletagata lava ia. A tatou vaavaai uma ai i foliga o tagata nei, lea tatou te talanoa e fai ai se faatusatusaga a tatou, tagata ia e tutū mai i latou foliga, lea latou te maua le tamaoaiga ua lauiloa ma fiafia faaletagata. O lena la auala pe a tou vaai tagata nei, o tagata o auala na e tau i Seoli. Ua ne i o tatou fefefe e ta'u faamatala, leaga o le tatou fesoasoani tele lea mo i latou ia o ese ma le auala lena. E le faapea tatou te aga leaga, tatou te faamatalaina pea, faamatalaina pea le feau o le upu mai le Alii ia i tatou i lea taeao, atonu e tuitui ma tala mai, ona foi mai loa lea i le auala vaapiapi. Tatou uma lava. O ai o tatou ua faalogologo o lo o savali i le auala lautele, toe mafaufau i lenei taeao. O le auala lautele, o le auala lena o lo o tumu ai le tatou atunuu i le faigamalo nei, o le auala lena e tau i Seoli. Toe mafaufau i lau faigamalaga ma filifili le auala o le Alii, le ala vaapiapi o lo o i ai Iesu. O i ina ma o Ia foi o le ala e tau atu i le lagi. O Iesu, o Ia o le ala. O le faigofie. O le galuega o lo o faia e Keriso i o tatou olaga e suia tatou mai le savavali i le auala lautele, e suia e Iesu. Na te le faia se galuega papau. E le aumaia e Iesu se tofa papau. E aumai e Iesu le loloto o le poto o le Atua e suesuegata ona auala. Se tala faataitai pe a faatonu oe e le fomai, ia, o fualau e inu, o lona uiga o le faamoemoe o na mea e te malolo mai ai mai i le tino. Tai pei foi o lea la tatou talatalanoa ma le tatou fomai. Pe a tuuina mai foi la e Keriso le faaolataga e amataina ai se galuega i le olaga atoa i totonu o tatou, o le mafuaaga lea na fetalai Iesu, o a'u nei le ala. Na e tusia tonu i le Ioane 14, o lona fuaiupu e 6, faaiu ai le tatou faasoa, Tama ma Tina matua, o Iesu o le ala, o au nei o le ala. Ia faitau le tatou tusi lena e faamausali ai le tatou faatuatuaga, le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Aoga foi lenei faasoa, ia e faapena ona tatou pepese ai pea, atonu e tele ni agaga o le a faapena ona toe foi mai le auala vaapiapi. Faafetai Nuuu mo le avanoa, faafetai foi uso ma tuafafine ua mafai ona tatou faasoa faatasi. Tama ma tina, manuia lenei aso, faafetai lava. Malo. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Maua pea lou malosi aua le faataunuuina o lea polokalame. Viia foi le Atua i Lana upu tatou faalogologo ai i lenei taeao, i le auala vaapiapi ia ma le auala vatele, ia ma e o ai i ia auala. Ona ou manatua ai lea o le tala a le isi toeaina na maliu ma alu i le lagi. E alu atu la le toeaina i le lagi, e lua lava ia auala ia e i ai, o e e tu i le auala e ofu papae ma pulou papae, ia ma i latou o e o lo o tautulei i le auala e ofu uli ma pulou uli. O le auala la lea e ofu papae ma pulou papae tagata, e tau leai ni tagata i ai. E alu lava le laina ia e tau leai nisi. A o le auala lea e i ai tagata e pulou uli ma ofu uli, e tau tulei, matua tele lava le kiu. Ia, fai mai ua alu loa la le toeaina lea ua tilotilo i le auala lea, alu atu susue le pulou o lea, susue le pulou o lea. Ae susue atu le pulou o le isi, ma le tilotilo atu, o le failautusi lea o le latou Ekalesia. Fai atu loa, sole, o le a le mea ua e tu ai i i? A o oe o le lima taumatau o le tatou faifeau i mea uma e fai i tatou Ekalesia, ke galue malosi. A o le auala lea e tau tulei nei, o le auala lea e alu i le afi e faavava. Ia, fai mai loa lea o le tala a le failautusi lea po o le toeaina lea, Shh, aua e te pisa, o lea foi e tu mai ai i tua le tatou faifeau. E pei la le tulaga lena e nuu. Ia, le fai mai Sila vaa Sione, ua tiga ona taliga ia au. Ah. Sila, faamanuia le Atua ia te oe. Aua te Ia, popole. Tasi la lena tu i le auala lea e alu i le afi e faavavau. Atonu o lea foi e faauma pea le tatou malu taeao. Ia, ae faamanuia le Atua i lau faafofoga Samoa. Ia, tau ia ina ia aoga le upu a le Alii e taumatauina ai foi lou soifua, ia, mo le Malo e faavavau. A o le pese lea e salani ai Lana Afioga Paia. Thank. minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o lenei foi taeao, ia taeao matagofie lenei, ua faaopoopoina foi e le Atua i le soifua o le fetalaiga foi ia Seumanu Matamua Faalia, ia mai Salelologa, ia ma Sini, Ausetalia, lea sa valaau mai ai foi ia le tausi, ia se i ta atu se viiga o le Atua, ia ma usu atu le pese o le aso soifua, ia mo le 69 o tausaga o si ona siana pele. Ia o lea la Toleafoa, ia a o le i taina le pese mo le aso soifua, ia tuu atu ia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, te faia foi se faamanuiaga mo le aso soifua o le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia. Faafetai Ainuu mo le avanoa, e faatalofa atu foi i le lau Afioga i le Sao po o lau fetalaiga foi Seumanu Matamua Faalia, ia pei ona lausilafia i luga o le tatou polokalame Ainuu, ia o Seumanu, ia o le tasi lenei tama na mua i malae i totonu o le tatou polokalame, ia foi na muamua lava aumai le feau a le Atua faapena ona faasoa mai ai, ia ua leva ona sue au e Seumanu, ina ua maua lava au e Seumanu susu mai lava ia lona tausi, ia po o le afioga foi i le faletua vaega le sao o le aiga. Ia ona faapena loa ona ma talanoa ai, o i na aumai ai se faamalosiau malosi. I foi lea sa totogo mai ai le tele o mafaufauga faalaeiau mai ai le tatou polokalame, aemaise lava le fautuaina o le tatou polokalame e ala i ana fautuaga. Ia, tou te iloa le toatele o le aumatutua o lo o faapena ona fai le faiva o le tapuai, ia o Semanu, ia o se tasi lea o tama matua o le tatou polokalame, ia o lo o auai lava. Ia ua 69 tausaga Semanu, amuia oe ua oo i ou tausaga le 69, toe tasi lava e taunuu i luga i tausaga pei ona faatulagaina i le tatou foi soifuaga ua oo atu i ai lou taumafaiga ona o le lelei o le tausiga o le nofo a alo aemaise lava le tina ia Sinta. O le mea la lea, ia onosai oe le tama, onosai lau ita, ua te iloa foi oe, vave tele lau ita. O le a lava se lelei o se mea, ia e faapena foi, e oo foi i le tatou polokalame, tele o taimi o au fautuaga ma le ita e te faaalia ia te au mea o lo o tutupu, o lo o faapena ona ou iloa ai, o lo o atagia pea le faaosofiina o oe e le Agaga Paia i aso uma lava. Faafetai, o oe o lo o ala mai ai se malosiaga o le tatou polokalame. Alofagia e le Atua, toe faaopoopo nisi tausaga se tele ia e te aoga ai mo Lona galuega, aemaise foi le tofi faafailauga o lo o gafa pea ma lau Afioga i le Sao po o lau Fetalaiga Seumanu. Faamanuia le Atua i taleni o foaina ia te oe, ia ua iloga foi au galuega i totonu o le Ekalesia Metotisi. Ia, o le ala lava i le pule le tautua, ua faafiafiaina foi oulua ma le loomatua, ia oulua foi nisi tagata matutua i totonu o le Sinoti Metotisi. Faaalia foi au galuega molimauina, ia sao lava le upu. Mulimuli lava galuega lelei a le tagata, faamanuia le Atua, ia lea foi e te savali lava i le ala pei ona tatou talitonu ma tatou faasoa i lenei taeao, o le ala lea ia Iesu. Ainu, ou te fiafia e usu le pese leaga o si ou tama lea, ma te faasoa lava i aso uma, aso uma lava. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Seumanu. Happy birthday to you. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau Semanu. Faamanuia le Atua. Hip hip. Hey! Tasi mo Sinta. Hip hip. Hey! Ia faamanuia tele le Atua i le aso soifua, lau fetalaiga Seumanu, ia maua se aso fiafia i lenei aso, ia viia ai le Atua ona o lona agalelei. Pese lea e taina mai e le tatou inisinia, momoli atu ai o matou alofaaga mo oe liliu mai o le tatou fomai. Ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, o alofaaga na ma faamanuiaga na mo le aso soifua o lau fetalaiga Seumanu i lenei taeao fou. Ia, lea faatalia tatou fesootaiga ma le tatou Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri i lenei taeao. Ia, ae faafetai foi i le faletua ia Evo, ia Evo Aiofaiva, ia lea ua totogi mai foi lona nofoa e fia mafuta mai i le tatou aiga faatasi ma le afioga i le Taitai Sili le aso 4 o Oketopa. Ia faafetai tele lava i lau afioga i le faletua Evo, ia lea ua maua mai lau le totogi o lou nofoa. Faafetai ia te outou, ia o e o lo o mafuta mai pea ma fia mafuta mai mo le tatou faamoemoe i le aso 4 o Oketopa. Aso 26 o Setema. Ia, le aso lena e tatou te Fea i ai le fomai? Lea e sau le fomai ia Aso 26 o Setema, ia o le aso mulimuli lena e le toe taliaina ai loa se isi e le tatou faleaiga, ia o lo o le, i le tatou le, le maota, ia o lo o tatou faamoemoe i ai, ia aua le tatou taumafataga afiafi ma le afioga i le Taitai Sili. E momoli atu ai faafetai ia te outou uma. E i ai se taimi, ia ona fofoga atu foi lea o outou uma ia ua togi mai tou vaa. Faafetai. Tai lava le lagolago mai i le tatou vaa, ia aua foi le tatou mafutaga ma le afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai i le latou malaga mai, ia, ia omai a o tafafao faatoa malolo lava i Samoa, ia ma iloilo ai le vaivai o le tagata ia. Ia, ae afai foi e te le malaga i le vaa, a ia e alofa mai, totogi mai pea le malaga a le vaa, ia ona e totogi e tatou le aumalaga mai Samoa mo le vaa. Totogi e tatou le aumalaga lea mai Samoa, ia ae tatou ia lea e nonofo i inei, e totogi lava e tagata ia lona ia ulufale i le vaa, ia aua le tatou aso tafao lea, aso tofi pe a taunuu mai le faigamalaga i le manuia. Ae faafetai tele lava ia outou lea ua totogi mai outou ma tou tickets mo le tatou vaa. Faafetai tele lava le agalelei mai i tatou polokalame, faia pea i le aso ma le aso ma le aso ma le taulogologo. Ia, nisi foi ia sa valaau mai i le aso ananafi po o maua pea ni nofoa mo latou, ia, lea ua faafofoga mai, ia o lea o lo o maua pea nofoa mo outou uma. Talofa lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa, po o maua mai? I, lea, lea ua maua atu, e mafai ona e vili mai i lau computer, Doctor? Ia, ia, lea la try atu. Ia, ia lea la ua faatali atu, faafetai lava. Ia toeitiiti lava sekiseki mai le laga le fomai. Nisi ia sa valaau mai ananafi, ia o i latou mai le afioaga o Afega, ia ona o lo o fia mafuta mai ona o le latou faipule lea e malaga mai ai. Ia, faafetai lava ia te outou le agalelei mai i nai faipule, ia o lo o latou finauina pea le mea moni, ia, aemaise le alofa ma le faamaoni ia Samoa, taumafaiga e pei ona i ai. E momoli atu ai le faafetai tele lava ia te outou le lagolago mai e ala i nai outou faipule. Ou te fiafia lava e faalauiloa pea ia suafa o tatou faipule, ia, ma afioaga o lo o afifio mai ai. Ia, le tatou faipule muamua mai le itumalo Vaimauga 1 ia Sulamanaia, Fetaiai Tauiliili Tuivasa, ia, mai Vaimauga 1. Ae faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri. Malo le soifua manuia lenei taeao fou, malo foi le folau i lagima, malo le tautua atunuu, ia aemaise lava le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga i le Alii. Doctor? Ia, la lagi e mā. Malo le lagi soifua i le paia maualuga o lo oulua sa seelua i Nuu ma le Afioga i le Toleafoa. Tai lava. Ia, tainane foi le faafogafoga tapuai mai Maota ma Laoa le paia maualuga o si o tatou atunuu o tala faauto i Ausetalia, ia faapea foi Niu Sila, ia ma nisi atunuu mamao o lo o mafai ona maua mai ia le tatou faasalalauga. Ia, malo, malo le onosai ma le faapalepale i nei ituaso. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama. Ia, ou te iloa o lea ua faasolo atu i le 11 a outou, ia lea faatoa ta le 8 a matou nei i Sini, Ausetalia. Lona uiga lava e le i taitai lava oo le matou i le tulaga o le malosi lea e i ai outou i le taimi lenei. Lea ua malosi le va. I, saunoa mai Doctor. Ua oo i itula foi lava lea a le igoa se ipu kofe pei o le a faapaie le aso. Le faafofoga atu le au mamai ia toatele lava le atu e tofotofo le fomai, e leai ma se mai e le malamalama i le fomai. E pesi lava le fulu, pesi lava le fulu i inei. Toatele lava lea faaisu mamafa solo ma mafatua ma ia, tele foi la le aufaigaluega ia e afe mai lava ia, ia o le tulaga masani lea. Ia o mea lava e tutupu, ia aua e le fou lava le fulu ia. A. Ioe. Fulu lava, pau lava la o le vaaiga, ia, o nai tuaa matutua, aemaise i latou faataotolia i aiga. Faaeteete lava foi le soona o i ai ma aua e pepesi e faigofie foi ona apo e latou. E le pei o tatou ia ua lautele e nonofo fale. Ia, e tele lava foi la ina i ai taimi e, ia, o le fiafia e tatau foi ona faaeteete pe a fulu. Tamaiti ma, a. Ia, ae faigata e naunau mai foi nai o tatou matua tausi e fia feiloai mai fanau, ia, aemaise ai fanau laiti ma. Ia, o le mea lea e fua ai tatou i le lau vaai ma lau iloa foi i te ua, ia, vaai nei lea e fulu, aua le o se i tou malosi o e vaai le loomatua. A, ituaiga mea faapea e fua i ai. Ia, aemaise lava ia i le aumatutua, i tigaga iloa la e fulu tamaiti, aumai le kama, aumai le keni, aumai aua le tamaiti mai pei o la e okay ia, ae le iloa. Ia, o lea ua aumai foi na le e toe maua ai foi le mai. Ia pei o le tulaga lena i ai, aua o le mea lea e te mafaufau ai, o le tele o taimi e fai ai polokalame, ou te sailia po o le a tulaga lea e i ai tatou i le taimi lenei. Ia lea ua e saunoa mai lau Afioga i le Fomai, o le taimi nei pei lava o lea ua toe sasao le flu. Ia, e sao lelei. A o le mea lea ou te mafaufau ai lau Afioga i le Fomai, ou te mafaufau foi lena i le toatele o e maliliu, ona galo atu la ia lea. Ua pei lava se mea fua foi nale, ia tatou i aso la, a, a maliu se isi na iloa la ia, ia faapea loa le tala a le faifeau, e le o mo, mo ia, ae mo tatou se lapataiga. Lona uiga o se mea na maliu ai se isi, ia e pei e toe fai mai lava le faifeau foi nale, ia, mo, e le o mo ia, a mo tatou i le itu faaleagaga ma le itu faletino. Ia ou te vaai atu i le mea lea ia tatou i Samoa, pei lava o le maliu pe se mea fua foi nale. A maliu loa se isi, ia pei ua o foi nale, e o la ua iloa lelei o le a tele le taumafataga lau Afioga i le alii fomai. Ia ae e le o i ai se agaga foi nale, po o le a le feau taua la e tau mai ai. O le le lelei o le vaaiga, me nai mea faapena lau Afioga, o le a sou saunoaga? Ia, lau Afioga Toleafoa, o le valaau lava ia a le Atua e le, e le mateia e se isi. A, e auala eseese mai lava le maliu. Ia, ona o lenei vaitau i lou lava, i lau vaai lea a au ia, le, ou te fua i taimi ia ua ou laitiiti, pei o le taimi lea, a, a i ai se maliu e seasea, a, seasea pe, pe tolu pe fa ni maliu i le tou nuu i le tausaga pe a tele. Ia ae oo lava o le aumatutua. A, o tagata la ua tatou iloa ua oo mai le taimi ua afu le soifua. Ia, ona o lenei vaitaimi ua toatele tagata. A, ua toatele aiga, ua tupu ma ola aiga. Ia, ae le gata i lea, ua fesootai. A, ua fesauai foi lava le le gafa o aiga. E i ai le maliu e te alu atu, la e tou te fetaui mai isi tagata sa tou i le isi maliu. A, Ua vave la ona iloa e tagata le a, e le gata i le i aiga nei ua fesauai gafa o ai, ae ua lelei le communication. O le mea nei na ona maliu lava o lea ta te oso ae fai mai tatou talofa alii. Ae le vave, ia, e foi le maliu o le matuaiga sa ou alu i le falemai, ou te sau i le fale ae message mai lou atalii mai Hawaii, fai mai po ua ou maliu ia. A le sau ia, faafefeagai loa. Mai lea ua sau i luga o le Facebook, a, e le alu o le communication. Ua tele ai la le tatou awareness, ua tele ai le tatou iloa o mea ia e tutupu. Ia, ua le tele o maliu ua le o toe misi se maliu na tatou iloa. A, tele loa lea. Ia, o lona tolu i lou iloa, ua tele lava mai. Ua tele mai. Tele gasegase. O le tino puta lea ma le lapoa mai lea lea e vave ai i lou talitonuga maua ai tagata i le suka, toto maualuga ma le mai fatu. E tele lava la ina maliliu ai faafuasei isi, pe momoe atu lava ma maliliu. Faapena. Ia, a faataotolia loa le isi le soo o le nunu ae lapoa. Ia na faapea atu lava lea pei ua give up i le olaga lenei ma, a. E sao ai le tala foi ai pe a ote le loomatutua pei ua faatalitali oti. Ae la e le i taitai lava oo se taimi a, e oo mai ai se valaau se isi. O lau tau vaai lena ona ua tele ni tatou maua uma e tatou faamaumauga le toatele o tagata maliliu. A. Ona pei ai lea ua tele lava ia. O tatou, o au ia ou te le Facebook, e tele foi maliu ia ou te le o iloa. Seiloga o tagata foi ia, ia fai le talanoaga a le aiga tau mai o le faalavelave lea o ai ma ai, ia faatoa maua lelei lea. Ia po o nisi ou te iloa tonu lava, na ia uo ma tagata o lou aiga o tupu ai faalavelave. Ae o mea la na, e tele foi latou e maliliu i faalavelave. Faalavelave foi le le maalofia. Ia, o le tele lava o nei maliu o mea e mafai ona puipuia. Maoi lelei. Pei o le tulaga lena i ai foi nale pei ua vave ai ona oso se manatu foi nale i lenei taeao. Pei o le tulaga lena i ai, a o lea la ua tali lau Afioga, leai la, lona uiga pei e tutusa foi ma la aso, ona o nei ua tele ia fesootaiga i luga o aiga, ia, ma ua lelei foi ia auala, ia ma ua lelei foi fesootaiga i luga o le ea, i luga o telefoni, ma faapena. Pei la pei e foliga mai ua, a, i, a maliu se isi i tua, ia e vave lava ona iloa atu i luga o le telefoni, a, pe maliu foi se isi i Apia, pei o le tulaga lena e i ai. Ia, e aoga lava le malamalama. Pei la ua e taua le mea lea o le tino puta, po o le tino lapoa. Pei la o na lea ou te fuafua ou te fesili atu ai, e faa, e alu atu la lau fesili lau Afioga i le Fomai, i mo mea o tagata ia e mafua mai, e toatele foi ia e maliliu i le mai manava, a, manava. Ia, ou te le iloa la ia, ia, ia tulaga na, ae fai mai, ia maliu lava, maliu lava si toeaina i le manava. Ia, pau lava na mea e oo ai le silafia o Toleafoa. Ia, ae o le a se tulaga e te faasoa mai lau Afioga i le Fomai o faafofoga atu ia toatele o i latou pei e tau aafia i le gasegase lea, ou te le iloa po o le a le faaupuga ae mea tau manava. Sao lelei, sao lelei Toleafoa. A tau ia foi avatu foi le faafofoga mai a le tatou atunuu ia ma lau Afioga foi. O le manava atoa, ia, e tele totoga ia i ai i totonu. E amata mai, ia, talanoa e amata mai lou puta, ia, e taatia i isi itu le pancreas lea e tau e tatou po o le atipili ea pe a, pe a, aua o le faa-Samoa lena lea ou te iloa ai au te ua ese ia se isi. Ia, na oso lea i le isi itu taumatau o lou liver. Ah. Ia, o lalo ifo o le liver lea e taatia ai le auona foi lea e tau o le gall bladder, e faasolo ifo ai i tamai alatoto na i ai i lalo. Ah. Ia, alu atu loa lea i lalo o alatoto tetele, a o la e taatia i tua pe tua atu e pipii agai i le wall lea pito i tua, e taooto ai ou fatumaa po o kidneys. Faasolo atu loa lea i lalo, e tau i le foi lou bladder, a. Tamā lea, e faasolo atu ai tau lalo e faasolo atu ai foi i luga i fesootaiga mai itutino sa o le tamaloa po o le fafine. O le eseesega la ona o le fine e i ai ia totoga foi e fanau. A. Mea faapea. A o le tele la o ma'i manava, ia ona o tatou o le manava, ua e le iloa po o le puta, po o le liva, a o mea la ia e tatau lava ona manino lelei. O le tele o tagata ia ou te iloa e oi i le manava, o le ulcer o le manava. Tiga tutui ai oso i le tua. Ia pei ona tatou talanoa i le isi taimi, o le isi ulcer e oso i i i le pitogaau lea e sosoo ma le puta. A o le isi ulcer e oso i totonu o le puta. O le ulcer la lea pei ua aia, pei se matapou foi lea e oso i le interior lining o le puta. O le matapou e oso i lou skin, lou pau se i tulou. Faapena, ua oso i totonu le faaofuofu lea, i totonu o lou puta. E palasi atu ai ia meaai, ma palasi atu ai le tele o fluids, lea pei e nuti ai i ina, ae le i faasolo e fai gaoioiga a le tino e mitiia e le tino le le nutrients ia. O ina la i le puta, e mafai ona cancer ulcer ia. E i ai le faaupuga, e 80% o ulcers o le gastric are malignant. O lona uiga e tele le potential e cancer ai. O lalo mai la le mea lea o le duodenum i le amataga o le small intestine. O i ina lea e tele ai foi ina mitiia ai e le tino, absorb ai e le tino le tele o nutrients. E mafai foi ona tupu ai se ulcer i ina. O le ulcer lena e faalogologo lelei i le faamatalaga. E i ai tagata a gaogao i i le manava, ona oso lea o le tiga. Ae a fai se mea tau ai, e tau relieve ai lea, e te vaai la e lapopoa lena ituaiga ulcer. Ulcer la lena pei o le ulcer la, ae typical la lona tiga, taimi lea e gaogao i ai, o le taeao po lava i le vaveao, po o lua, po o le lua, tolu, e moemoeā te i le tiga o le manava. Sau le inu se ipu susu pe ai sina mea tau toe relieve ai lea. O le ituaiga ulcer la lena, le ulcer i le duodenum, le pitogaau laitiiti lea e sosoo mai le puta. A le gastric ulcer ia lea e oso i le puta, e te ai loa tiga. A lea la sau ai le acid tonu, ia mu, tiga, tiga. Te ai foi le tele o e paeee lava foi pei ua fefe ai. Pae toto ava. E i te fai me faasoati mai e filogia i le palapala. Tua tele. O ulcer la ia e tele ina cancer. Anyway, o le 80 gastric ulcer, o ulcer o le puta ia, e ono cancer i le lumanai. Mea lena le tele o tagata e fai atu loa le scope i atunuu ia, ae ua iloa ai se ulcer i totonu, se matapou lea i totonu o le puta o le tagata. Ona fai loa lea mea o le biopsy, lea e fai atu ai le faata. O le tissue biopsy, e i ai le mea e bite mai e le mea ia, na mai loa le vaai i lalo o le microscope, na iloa ai lea ia cancer cells la ua i ai. Ina fai foi lea o taumafatiga. O le taua la o le mea te faamatala, o le vave na iloa. Vave na iloa. A na e le i oo na tele se sao o le cancer lea i lou tino ua amata ai ona vaivai isi vaega o lou tino. Aua foi la e ala fai mai e mafai ona faaveai e le toto cancer cells nei. E i ai la tagata e sue atu lea ua oo i le mafaufau le spread o le cancer. Ua throw up mea ko o metastasis. E alu atu fai mai, o la ua grow le isi fasi i totonu o le mafaufau. O le mea lava e tele ai le blood supply, o le mea foi lea e tele ina toa ai mea ia ma ola ai, pei la o lou tua. Gaugatua aua e lapopoa ia le spine na i lalo mai lea e tau o le lumbar spine. E le pei o o ivi o le tuasivi e amata mai le ua e lilii faasolo mai faasolo e oo mai i lalo o le gaugatua ua lapoa. O tau na e tele lona pressure, e tele na toa ai foi i totonu ia ia po o nā ivi lapopoa ia e i ai ou vae latalata i ou hips ma e faasolo i le femur. Tasi lena, o le isi tagata e te au sau ua gau le vai. Ae le iloa fai mai, se no savali ai pei na si o tamai see a ua gau. Mea o le pathological, ua ola i totonu le tumor cell le totonu o le ponaivi. Manifinifi le ponaivi. Ia, o le puta la lena, ia, e i ai le cancer o le liver. E ese foi lona presentation. E i ai le cancer o le gallbladder lea foi e tele ina maua ai tina. Ia o le cancer o le pancreas, ia, lea te pili lea. Tele ai na maliliu ai le toatele, seasea sao mai ai se isi. E foi le tagata tautia o e millionaire, Steve Hobbs. E sa e va involve faiga o computer ma ka polokalama, o computing ma le faiga o mea ia o iPhones. Ia, na maliu foi le mea nga cancer pancreas. E ia o le manava. Le cancer la e taatele foi, e tele foi ia tatou, le cancer lea o le bowel, bowel cancer. Tina, tagata matua, tamaloloa ma fafine. O le large intestine, o le pitogau lotele lea e fai ai galuega tetele foi a le tino. Ua e ono oso ai la le mea pe, e oso ai mea pei ni growth, pei ni mea foi e ola mai Vaai i isi mea e te vaai ai i lalo o le microscope pe a saili i mea le colonoscope, i lou colon. E oso mai le mea pei se mushroom foi e pei e ola i totonu se mai mea, pei se tamai cauliflower foi e, pei se le mea pei se broccoli le te vaai ai, e le fula mai ka ua polyps i le vaai lea faafomai. O mea la, that's a sign o na ua amata ona tumorous lou bowel. E mafai la i le taimi lea, aua e fai mea nga scope, fai la o treatment foi ai, treat ai, pe resect ese, pe aveese le isi vaega lea. O le cancer la le e taatele, e maliliu ai tagata. A o le lelei o lona outcome pe a vave ona togafiti. Ia vave na maua. Vave na maua. E tele la ina manifest mai le mea lea o le o le a foi le tala. E iloa ai ou bowel habits. E i te mamau ai lou manava, e i taimi e tatala, e i taimi e mamau ai ae sau e sau na o le vai, te pei te diarrhea, diarrhea tea. E le matua le tatala lou manava. Ia o isi la mea mai ua i ai le filogia mai le palapala. Ia o mea la e tatau ona vaai lelei. Vaai lelei tele o fomai ua i ai mo mea o scope vaai i ai. Ia ae faasolosolo mai ai le isi totoga i ai lalo mai, ia e fai oso le cancer i lou rectal sac. Saina. Ia o luma atu o le rectal sac, i tamaloloa, e taatia ai le prostate. Lea foi e tele cancer. Ia, a fafine, ia o lou uterus lea e taatia ai foi, ia. Tele foi na cancer. E foi, e tofu uma lava totoga i totonu o le manava. Ma le cancer, ma le tumor e mafai ona oso ai. O le mea la lena e pei o faamatala atu o mea ia, ona o le mea foi fai mai, o le manava, e faatau ia pau lea o le upu Samoa o le manava. Ai tele ia le, pei se, pei se potu tele lea o lou tino, e le i ai uma vaega ia o lou tino. Tai pei mai ou mama ma lou fatu, e matuai afifi lelei e le rib cage, i ponaivi ma, ia e oo mai loa lea, e leai ma se ponaivi. Na oo ina lapoa le tagata e lapoa mai i luma le manava e le... O i foi la le manava e le gofia tagata foi ai ava, ai inupia, pia, pia tau le. E mea o le pot belly. Pe e oso oso i i foi ana o luma i le manava. E le gofia le au inupia na. Lapoa. Ke le la wali e whanongo mai e whapenga la ko manga. Le iloa, le iloa lelei ia. E malamalama le mea o le pot belly. Oso oso mai pe whawha pe pe o vai manava o te mea ki vai o mea na se i i le manava i i pe oso oso ve te ve te pa e e ta whai pe. Ia, ia mako vaenga le ia i liu o whalangai Oh, ia, ringa ko au imo na nga nga Mako kengi, se vanga la lau fili e, e o kei ala nga manga, ko kenda mako, mako kengi. E ia ka mai oso, oso vanga le luma, a. Ia, o la au limu la nga. E la o le si mea mo le le mamao tele tua lau whamatalanga lau fionga le, le lifo mai. I le manava whina le tāua, e e se tasi foi te iloaina. Pe fai mai ua milosia i totonu ia langa tulou lava le faafofoga le mamalu o le atunuu i le Ia, te iloa po le, ia, tau ia le gaau, a, ua pei ua, ua milosia. Ua milosia la, a, le gaau, tulou, totonu. Ia, ua le mafai ai la ona gasolo ia taumafa. A, na taumafai loa lea o le fomai i le mea na ou faalogo ai, e fai se auala foi lena le mafai ai ona sosoo, a. Ia, ae, o le a la lena ituaiga mea lau Afioga, pei o... O le mea lea e tau o le volvulus, bowel volvulus. E mataulia o le sau loa i le puta, tamai, le tele o le, o le tau o le small intestine, e felavasai solo ai. Small intestine lea, pau lea fai mai a tatala foi e fai lona surface area. Pe tolu ni malae tenisi o ia i totonu. Le lautele o mea uma e fai le absorption. Ae tele lava le taaliolioga lea. Na o sosoo loa lea o lena, amata loa ona i ai le mea lena o le tau o le ascending large intestine. Sau lea sau agai i luga, alu i le isi itu, faalava, a o le ascending, descending sau lalo, alu atu loa lea tau i lalo. A oo la ina gai, mataulia e gaioi lava ia le ia le pitogaau laitiiti lea ma pitogaau lapopoa i le faagaoioiga o latou tiute e pei ona fausia ai e le GCS. E nuti uma mea ma toe absorb. O le tele la o le galuega e fai i le large intestine, o le toe absorb ina o le vai. O i tele ina tau faapaleni ai le vai o lou tino. A manaomia e le tino le vai ae le o lava lau inu vai, e toe absorb uma lava vai ia e sau i le mea lea, e ave e faaaoga e le tino. Soo loa la le mea lena, mea lena e taua ai foi lava le vai ma le ma lava fibres e i lau taumafa. A tupu soo loa le mea lena, ona oo loa lea ua leai se vai, leai ni fibre, ae malo ai loa ia le tele o le tota lea po o le feau mamao. Mataulia la a o le e tele lava foi le oomu taumafai e faamalosi i fafo, ae faigata ona sau ua mamao foi lava lea, lea mamao. E alu la, a malosi le oono mea na, ona mimilo ai lea o le tama lea e faalava i lalo. Tusa pe o le milosia a, lea la e tau ai loa le vao. Na poloka loa le vai, ua fefete, o le tele o tagata mea ua fefete i luga ua tau le maua se moe tiga. A, lea la e fai le urgent operation na e tatala, ae toe tau, toe tau, a, toe unravel, unravel le mea, a. O le mea tali o le fai. Le taotoga lea, a vave, na ona toe matala ia ma tu loa lea o le fomai ma faatalitali e 3 i le 5 minute ae vaai atu toe mu pink manaia mai tai loa lea la e ola lelei lava. A o isi mea tatala ua matua ululi atoa. Ua leai se okesene, ua ischemia. Tama la lena, ia ona taoto lea avatu, resect ese, ua tipi ese le vaega lea. Na ave loa lea, ua pe uma ua leai se blood supply, ua mea sensitive ai le blood supply. Na milosia loa, e gofie o le sign o le tiga, fiu e toe, ia ona resect loa lea, ia ona toe recover lelei lea toe sosoo. E taotoga vave e fai ai, e fuafua foi la le extent o le mea na e mafua ai a tele se mea ua le mafai, ia ona aveese lea, ae nofo ia fomai ia fai le tamai opening i au, mea o le stoma, i autafa o le manava. Lea la na avatu lea o le taga, te vaai tagata e fai lea o le taga foi mo se taimi. Alu i ai le leaga. E fai lava ma sui ma le vai fai. Alu le po ta atoa se 3 i le 4 masina ua amata ona pe foi ia. Ia toe tatala foi lea, ae toe faafoi mai loa le stoma lea. E toe sosoo loa ma le isi vaega o le ona toe tapuni foi lea. E manaia lava le faiga o taotoga ia. Ae o le mea la lena o le kink na, ua kink le, ua milosia le bowel, le pitogaau lapoa lea o le totonu o le tino. E i ai le mea faapena e tupu i tamaiti. Whanau lea o le intussusception. Ua saoasaoa tele sau, ua pei ua faamafiti foi lea le tonu, ona milosia ai lea. E tele lava a le mafai ona fai, e taoto foi la nai whanau. Ia ae pei e taumafai e se faamatala le numi lea o le, O le mea la lea e te saunoa mai ai Toleafoa, e taatele lava i le aumatutua. Nai tagata foi o nofo i nursing homes, o taimi tatou tausi foi e tele lava pe a le lelei le inu vai, le lava le fiber, le lava vegetables. O mea uma ia e tau le tele la le tatou atunuu i inei. I aso ia ua tele o tatou o le lauluau. Tele ia o fualaau aina tatou. Ia lea foi ua amata ona aliae i lenei vaitaimi. Ia tatou i le au matou, ia ua tele ina ai mea lelei i aso uma. Tele o mea na e malo ai le feau ia mo mea ia o meaai agogase foi ia o meat. Tele ina tatou ia na o le mea aano lava ia ma le mea lelei ua tau leai ni kapisi ma ni mea e tulei ai. Ia lea ua manaia foi lenei vaitaimi ua amata ona toe vaai ua toe foi lava tagata e fai a latou salaki, kukama, o nai mea foi e fesoasoani i le diet. Ia, ae ona o tatou ia, e lelei lava tatou, o le tatou advantage, o le tatou palusami, tatou lauluau, aua e tau nei o le nutritious ia o le lauluau. E lelei lava le lauluau. Ia, e pei o le tasi lea tatou mataai i aso ia, o le umu palusami. Ia, aua o le taimi lava lena, e leai lava se aiga e le fiafia i Aso Sa fai le umu, tau lava ai se luau. Ia te au la, e tele lava la mea e fai i le lauluau. Fesoasoani atoa lava mea i totonu o lou tino. Ma o le taua foi lena o le lava o le vai. Taua na. Te toe foi lava i le vai lea e faasusu ai lou tino, toe aveese mai lou tino pe a ova. E tau lava la na, ia aua e le faalogologo mai le matou au inu ia, a, ia a tau loa le vai, o le vai finale, e le o le vai finale, aua le faapea latou ia, a lava le vai i lou tino, ia e i ai ma le vai oona na e, na e mea na e ala ona, ia, e oo foi, e oo foi i lau manava, e oo ma le, ua tau sau foi le mai lena e tasi o le, o le, o le le faaeteete lava i le vai. Pei o le ala lena Ae faalogologo lena foi i isi tagata ia, le mea lea na saunoa mai pe ua milosia le a. E le, o le saini muamua le tiga, a o le isi mea, fai mai gogolo, fai mai se gogolo. Ia, mea na a fesili foi ia le fomai, o alu le ea, o tau faapupuu. A, e tele lava e le o manatua, ia aua foi e seasea tupu lena mea. A o le mea lena e tupu ai tagata uma, e i ai lava le taimi e alu ai le ea, alu le ea, alu le ea. Ae a fesili atu i le tagata, fai mai, se leai e le o matua leai lava se mea o alu. Ae faalogo atu la i le mea faalogo i le manava, o le matuai gogolo mea, mea tau increase bowel sounds, o lea e fiu le isi bowel sound e tulei mai e, a, ia le pei lava o le, pei lava o le, o le fagaau foi lea e ti ai le vai ua matuai numi lava, ia, e le mafai ona ia pa loa. I o le tulaga lena ua ou fesili ai i le tulaga lena, lona uiga la, ia tulou lava ma le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu o faafofoga, lona uiga la o le au vaega foi na e le papa ni latou faga, vaega la na o lea e faaletonu le manava a o le vaega la lea e tele ina papa. Leai, leai, ou te ata i nuu le se faamatala. Lona uiga la e faalogo mai le auinu lea e le papa tou faga, lona uiga la o outou isi tagata o lea e gogolo. E le a le sao o lea mea lau Afioga i le alii fomai? Leai, o le alu ese ia o le ea, it's a natural thing. E tagata uma e alu. E le faapea, tele o tagata, taimi o la e momoe, e te le o conscious i ai. Ia, e ona tagata e na te control ina. E te iloa foi, ia, e isi taimi e sau e matua lelei lava le manogi. Ia. E lelei lava la le sau i le taimi lena, ae na o oe la e te alu i lau taavale, ia, lau taavale kiki i lalo au faamalama ae faasau savili ia e faaaliva. Ae a faapea la o lea e fufusi le pasi lea e te i ai, e le logo ai la tuai i ai lea mea. I, aemaise lava pe a faapea o la e tatau le kaigamu a o lea e i ai i totonu se toafa. Ia na, e tala kuiga na. Na ou alu atu e fai lau, i, na ou alu atu e fai lau recall i nisi aso na i le isi nuu na. Ia, matuai fai lelei le ma kaigamu ma si, o le sao o le, o le afioaga. Ia, ai na mua le, ia, o le mea na maua mai, te feala mai le taeao ua pau i lalo le kaigamu. O lona uiga, e fai lava sina moe fiki o le sao lea na ma. Pei o le tulaga lena lea e tau faamatala atu. Ia, o lea e faafofoga mai aua o le toatele lava o le aualii ia matou te mafuta ma, a, ia ou te vaai lava i latou manava, ia ou te faapea pei lava o manava ia se i ou fesili i le fomai, pei o manava a le auvinu ia pe, ia o lea lava ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia e lelei lava le lapatai. Pei la le mea lea, faapea faapea ka ita ia o le tele o tagata e maua le ma'i lea ua milosia le tulou a le gaau, milosia, faapea lea taita ia, ai o le tagata foi le ona o ni mea foi le faamalaia a faapea mea mo mea o ma'i faa-Samoa foi nai. Pe leai, lau Afioga i le Fomai, le a se faapea taita po o ni ma'i faapena. Toleafoa vale foi faafofoga. E leai lava se tagata na vale na fai e le Atua. I. Ia ona o mea e tutupu. Ou te manatua lava le tala e se faafafine foi lea ua maliu o lea e suafa e tootooalii. Lea fai mai o latou lea na fai le fausaga foi a le Atua. Ia, e oo atu loa ia latou, ae pe loa le power. Le mea la lea pe ua mix up ai ua toe ola ifo ua uma ona fai. Ua le iloa pe tama pe teine. Ae o mea la ia pei ona e saunoa, tailo pe i ai se isi na aumai faapena. Ae ona o mea e tutupu i lea, e pei la o le pepe ae fanau mai ae faaletonu na deliver mai fafo. E toe tupu ai lava se mea i le va lea, pe omia le ulu, pe omia le spine, ia na te i ai lea ua fanau ifo ua le mafai ona savali ua pe se itutino po o. Ae nei le lalolagi lea ua i ai ua koe koe pe o le TV lea ua vaai atu i le tagata lea i totonu o le manava o le fafine. Ua iloa uma la e ua iloa po o se tama po o se teine, fai uma mea i le lelei o le tatou technology. Fai uma la mea ina ia sefe le aumaiga i fafo o le pepe. Ae ou te iloa o le mea lea e te saunoa pei e i ai tamaiti e tupu ai la le mea lena o le intussusception. E fai mai pei ua numi ia le power. Ae le faapea se mea na fai mai lava na ola mai. Ua numi ua amata ona gaoioi, lea ua amata ona gaoioi lona reflex foi lea la susu le suasusu. Ua amata loa ona gaoioi. Na amata loa lea, ia, a ua tau overwork laitiiti, ona numi ai loa lea o le pitogaau la lea e tele na aumai loa lea toe taoto ae tatala foi lava lea. Ia toe lelei foi lea. Tamata malie. Malo. Ia, tusa i le, se i avatu pea le tala a le isi, le isi faafafine lena na ou faalogo ai lau Afioga i le alii fomai. Na lauga le isi faifeau lena, ma tele ana tala i nai faafafine. A, fai ana faamatalaga i faafafine e le i faia e le Atua outou. A, o le ese le auala o le tama, ia ma le tama. Sa tele lava tala a lenei faifeau sa fai i nai faafafine. O le taua ia o le tali a le, o le isi faafafine, tulou lava faafafine na fai. E olaola pei ona ou mafaufau le sao o le tali a le faafafine na tali ai. Fai mai le tala a le faafafine i le faifeau lea, Na e faia le tagata, na e faia le tagata la te'i ai fua ua e tautala mai ma faapea mai iā matou nei, na e faia le tagata e i ai sou aiā vina le e te tau mai na e faia le tagata e mafai ai ona e faapea mai e a ma a ma a ma a. O le taua lena o le tali lena. Ua ou faapea, e ese le lelei o le mafaufau o lenei foi a tamalii po o lenei foi faafafine. E tuusao atu lava le tali. Aua e te tautala pe a faapea e te le i faia le tagata. O le Atua na faia le tagata. Lona uiga, na o le Atua lava e i ai lana aia i le auala na tupu mai matou nei o faafafine. Tou te le iloaina mea na. Tou te le iloaina leaga tou te le i, tou te le i faia le tagata. Pei la o na lea e avatu ai lau faamatalaga i uiga o le mea lea, lea ua oo i ai lau faamatalaga, ona o, o, o mea ia e te faalogo ai, te i o faalogo faapea mai ua oti le manava. Ia, lea la e tau maua ai le mea lea ou te naunau i ai, mo le oogo, mo le mea o le atu, mo le mea o le le, a, e i ai ni mea foi na le faafatuulu i totonu o aiga, ia totonu o le, o le siosiomaga, pei ua atu ai le, a, lea la lea ou te faapea ita ia, ai e mafua mai na lena atu ina gasegase, te i ua e mai foi le ata ua milosia le, a, mafua mai ni lagona, mafua mai le le ai, mafua mai se mea e le fiafia ai. Pei o le tasi lena mea e mafua ai ona avatu le fesili lau Afioga i le Fomai. Atonu foi e aoga foi aua e toatele lava latou e faapena, o la e atu, lea e le fiafia, ae ua e aumai foi le ata ua oso ai ni mea faapena i le tino. E le gata i le manava, a o se isi lava mea. Lau Afioga i le Fomai. Faafetai. E tele lava mea faapea Toleafoa. O lea foi ua e i ai pepa ia ua amata foi ona faasau i journals a o le matou profession faafomai, pe a le talafeagai lau moe i se taimi o umi, irregular, irregular au sleep habits. Ia, na maua loa lea le mea ua amata ona sui ai lou system, sui ai lou... O le faataitaiga o le mea lea o le mea foi lea jet lag. Aua o oe le isi tagata. Ae lele atu nei e oo i Amerika. Lea ua tasi le aso lea e muamua ai nei. Ae pe 16 itula la e mulimuli mai ai o, po o muamua i o. E ta le 12 i nei i le po, a la faatoa 12 o i le aoauli. A e alu atu nei loa la e feagai ma sau fono i Amerika, lea ua masani lou tino e ta le 12 i nei ua e moe o tauga se. Ia lea ta ifo le 12 la, aua lea e masani lou tino, a la ua e o i Amerika i le mea lea matuai o le midday lea. O lea e fai fono, e te vaai la i le tele o tagata e travel atu loa e le i acclimatise. E tau tule momoe ai i le taimi lea, e ta ifo le tasi faatoa fia momoe lava. It takes time e adjust ai lou tino. Ae a tupu soo loa, ina pei loa lea o le a fai ma mea, tai pei lava o le mea foi ua overwork, overwork the system. Tai pei o le taavale foi lava ia, e i ai lava lona speed e au i ai. A lea la a o atu e papa le vaitaimi uma i luga i le speed lea. Ia e alu alu foi burn out le mea aua e leai se taimi se i lemu ai. Ae a faasolo atoa usa o lea le top notch ai taimi uma taimi uma taimi uma i nei aso e tele. So o mea foi faapena e ono tupu. E tele pei o le mea lea e te saunoa i ai pe a tele mea mafaufau atu le loto ia. It all comes down to one bundle tele. Mafai lea. Ia, a i ai lava sina isi ma'i o la ua leva ona i ai e le i aliae, ia ona aliae loa lea. Aliae loa lea te i a ua vaai atu ua tatavale lou fatu, ua omai ua maualuga lou toto. Ia tiga le ulu, tiga ae sau o le maualuga le toto. Tiga le fatufatu ae sau o le fatu ua tau afaina. A ua tupetupe ma manava ua e sela, tele lava. Ia le gata i au mai itaita. Ia au mai itaita. Ia faapea atu o le a ma le a. Ia pe ti o atu lavea lau taavale. E ese mea nei lou mafaufau ae. Mo i lele. O mea faapea, e add up uma. Ae ia te au ia, ia na e fai lava lou lagona te faafetai e le i vale le fai e le Atua le tagata. Mo i lele. I mau mea e tupu. But you're able to go through. You're able to recover. E able e iloa lea e tupu, ia e taumafai lava, ia le le va toe tea malie, toe maua foi le malosi, ia toe alu latou. E faapena lea so e tatau ona tatou appreciate ina le ola ma le malosi. Aua tatou te tou te melea le faamanuiaga faifaipea a le Atua o le ola. Po o a nisi mea, o le ola le mea taua. Nisi mea o mea faaopoopo. Malo, faafetai i lau Afioga le Polofesa. A ala ifo i le taeao, faafetai i le Alii, a oo i le lavoi toe faafetai i le Alii. Ioe. Faafetai mo le tatou polokalame i lenei taeao i le fesili lea mo le ma'i manava. Aua e faafetai foi i le faamalamalamaga a lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia, e tatau lava ona o e vaai le fomai, aemaise lava matou ia e nonofo i nei atunuu. Mautu uma faata e vaai lelei ai ia lou totoga po o i ai se mea o faaletonu. A o le mea lea ta te vaai i ai, e oso loa manava uu loa fanuu ma o e vaai le fua Samoa. Ae i lou au ia lagona, e tatau ona alu muamua e vaai le fomai. Faata lelei lou manava po o le a le mea lea ua faaletonu o ou totoga. Ia, afai ua uma ia suesuega a fomai e leai se, ia lona uiga, o se ma'i e aoga i ai le faguu Samoa i lou faaaloalo, i lou tauiloa i ai lau Afioga Polofesa. Ia, faafetai. Manaia ia o le mataupu lea. Ona ia te au ia, o le faguu Samoa lava ma le mea lea e fofo ai le manava. It's a form e relieve ai le pain. Relieve lou discomfort. Aua, ia, o lou manava e le o gatotonu lea o lou tino. A tupu se mea, ua e le iloa po o le punou, po o le taoto, po o le faatafa, a, ua matua e uncomfortable. A nofo loa la lou matua ma fofo foi, pei ua manaia lau faalogo. Malie la. Ia te au la, o lea ua aveese le discomfort, ua aveese. Ae tatau ona iloa le mafuaaga. Ioe. Ae so o le mea la lena, e taua lava la lou alu loa e vaai le fomai i le mea lea na tupu. Ae a faapea e alu ese lou discomfort, e fiafia loa e toe oo i le taeao e toe usu ai faigaluega, ia ona galo lea. A o lea ua tupu le mea lea e tasi. A, e tupu loa ia te au ia, a ua tupu loa le mea muamua, the very next day, alu loa e vaai, fai sou Malie appointment, lava. schedule loa e vaai. Ia le iloa pe te alu soo fomai, fia ou tausaga, ia o mea ia ua tatau ona fai uma i le taimi lenei ua oo i ai tausaga nei o lou soifua. Itupa uma e lua, tama ma tina. Ioe. Foi e eseese lava foi gasegase i o le manava e maua ai tina, ma maua ai. Mai nei le aso lea o le gallbladder. Ou te aoga faafomai e malosi e tele na o na o na le itupa o tina e maua ai. Ne se a se a se tamāloa e faalogo ai se gallbladder disease e ua oso ai ni maa i le gallbladder. Ia pe o le faaupuga la ngai mea nga e fa e typical presentation o le gallbladder tiga, aua e ese foi le tiga o le au ia tai pei o le tiga o le o le gall o le kidney stone. Ah, tiga te. A o mea lea matua, it's a female, e muamua le female, fat female of foot. Ah, usa o se teine a e lapoa, a ia a 40 agai i luga tausaga, e ono tupu ai lava le mea lea. I le taimi la lenei, o se se lena mea, le mea o le tamaloa foi lea ua lau mai e sue atu o le gallbladder. A, ia ma taoto ai foi, a mea lea pei sa tele lava na o ae itupa, ae o lau fautuaga lena tatou ia, aemaise ai ina sao ai nuu, o le lelei o mea faigaluega i ina. E fai uma ai lava mea. E te fesili i ai, faamalamalama mai mea. Ia ai ona o le gagana lena e pei e tau tuia ai, ae ia te au ia, se e faamalamalama mai lava e le Atua ia oe mea. Ioe. Tagata ia manaomia moi le fesoasoani. Ia, e po o le a foi le nanu o le palagi e te malamalama lava. O lou augata e te nanu lea ala ai ona tupu le isi faafitauli. Malie lava. Na e le i tea le mea lena tatou pei e ma e nanu. O tatou vaai i le ausaiga ia e le kea latou. Pau le mea o le fia malamalama o le isi tagata i le mea lena e, ia, ia, ae talitonu e, a tupu loa le mea lena, o le peitai o le mea lena e fai e le fofo lea a loomatua. Pei e taotoga malie ai lau faalogo, a, tea ai lou uncomfortable lea ma le tiga lea, ia, ae taumafai loa e alu e. O ou laitiiti e i ai si ou aunty ga le, tusa le aunty o lou tina se. Lelei o lana foa le mea lea o le oso o le fuafua o le taliga. Ia ae pau lava le fuafua ma le faguu milimili ai mea ia, milimili le milimili faataamilo. A o se faalogo, o le manaia, ia. Lea foi la te fai ai i taimi, faalogo lau kiga, ia aumai lau faguu ou te nofo fau milimili mo faalogo. Lona uiga la, o le, o le matua la nga taga o alo e nuu. Ah. O au ki complain e lau taliga lea. Ah. Mafua mai. Ua sau foi le isi fomai Samoa nga, ua tui ai mea i lou taliga ma ou maka ma faaigu o le faguu. O faapea, ia, o le po mea nga ua, ah, manaia la o ke fia sue se fofo ai lau taliga lea. O masalosalo faapea se, le leaga o lenei mea o le alu le tapasa. Ia, soia ia, faapea la, faapea la ka mafaufau. Ai a faaigu la ka faguu e latou ai whina tai pe o pe pei o whina lea o le o le o le o le o le afi le afi o le taavale a utu aso a uu ia alu mai koukou. O faapea i ai koe ngā fomai, e nei mea uma koe inu le faguu faapea, o le mea ea o le faguu e alu totonu koe faasusu atoa le, e leai, e fai lava sina matautia. O le mea la lea, lea, lea ua tatou faalogologo i le fomai, ia, e leai ni mea O le faapena. W40. Fai atu ai, o le mea na ou faalogo i le mea lena o le tului o mata, tului ia, I, e le o ou tutui le faamatala ia te au na omai. Fai mai o le fofo na fofo ai ia le uso o lona toalua. I. Ae fai mai, fai mai o le fofo o le saua. O le alu atu le isi, saua i le a? Leaga e taua o le saua, po o ni agaga leaga foi. Ia fai mai la, fai le mea la, e tului taliga, tului isu, tului mamata, ia, ou vaai atu sole. Pau le mea na ou vaai atu tului mata i aso ia, o le taimi foi lea ua faafagafao foi lava lea e tului atu ai ma le Lau Afioga, o toe tului au mata i te, po o se isi o lea tau faalata oe. A foi le mea lena ua masalosalo ai, a. Ia ua masalosalo nei, e le, ua tala moi lava fai atu lau Afioga i le Nofoa mai, ua ta masalosalo nei, a. Ua leva ona lava ma o le fili, faapea, pau lava lea o le auala e maua ai le alii lea, a, o le tului ia, a. Ua fiu le sakagi e oso mai, ia o la e, ia ua tului nei, o faapea, po o le mea ea o le sakagi lea na sau e, ia ae le isi mea i ai, o lea ua toe nomo lava. Lea lava e vaavaai mai lava lea, o le na nofo ma tului ou mata ma tului ou taliga ma tului, o la e faalogologo mai, o la e okay lava Toleafoa. Ma le faaaloalo lava. O le a le mea e te ata ai o le mea lea ou te fai atu nei, la e, ae tonu ona sinasina mai pea le vaega lea na aumai fai le faamalologa ma tului. O faapea, o le a ea la ka sese o le a tului ea ka mata ma tului ea ou taliga ma tului ea. A, lona uiga, e tatau lava ona, o le taimi nei, o lo o taa le fili. Ia, o le isi la taimi e toe oo mai ia te au, ia o lona uiga, ua ou tago loa tului ma latou. Tului uma lava tatou. E manaia foi lau Afioga i le Fomai, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Manaia foi le faasoa atu o le Afoa, ia aemaise foi le faasoa mai a lau Afioga i le Fomai, ia aua foi le faafogafoga mai a le mamalu o le atunuu. Aua o le tulaga lea e i ai, ia ua saili fofo solo ona o le fia maua o le malosi. Ia pei la o le tulaga lea e tau, lea e tagi kalakala ai isi nei toeaiina i ou kalana. Aua o au na ou mai, le tala moni lava. Ua uma la ona ou faamatala i le taulasea, O au e leai ni mai. Tasi lava lou mai lea na ua taia ai au soifuaga lenei, mo le mea o le gugu lea, a, le rheumatoid lea ua maua ai au, ua taia ai ou ponaivi. Ia o lea lava ou te iloa e au ia le mafuaaga, ia o le taimi lena o le tele o lou faalogogata, tele o lou taalo, mea uma lava e, aua e leai lava se tagata pito sili ona taalo ia i matou ia au aiga matou. E na o au lava la lea foi la ou te mai. Ae mai i ou, i ou, i ou uso ma ou tuagane e toaiva matou, soifua maloloina uma lava. Ae na o au lava lea ua pau i ai le pituli o le mai. Ia ua leva la pei ona ou talanoa ua leva ona ou na afaina ou ponaivi. Lea la ua oo ai loa i lou tuli ua tiga lava lou tuli ua e fiu le fomai e taofi mai le fualaau lea, ae ou te inu ai lava le fualaau la lea o le Prednisone. Lea faapea pe e afaina ai ia ou ponaivi. Ia ae ou te tago lava inu, e ese le aoga ia au. O le taimi la lena leaga o la ou te faigaluega ou te manao ou te maua le malosi e te alu ai e sue le tupe. Ua oo nei la ina tiga ua tetele lava le tuli, ia ua amata loa ona suesue fofo foi lea, ua ta le toe fia alu foi i se fomai. O fualaau lava ia na aumai o lea lava, ia a o le, o le, o le sese la o au, sa tatau ona sui lau fomai. Ia, ua sau nei la le fofo lea, ua faamatala atu i ai, o au ou te le mai, tasi lava lou mai na o lou gugu. Ia ae fai mai le fomai, ia e tatau ona fofo uma ia oe. A o si toeaina o Toleafoa, na tuu lava lana galuega ae alu atu i o i lou fale, ia po o lou maota foi. E alu atu i lou fale e tapuai le fofo. Ai la Toleafoa e malamalama i le fofo lea ou te faamatala mai, a o au e le malamalama ai. O le a ou te faapea au ia po o fofo foi e omai lava olo i le fagu'u ma mea faapena ma. Oi, ae sau le fofo, e tatau foi ona fofo Toleafoa. Fofo uma loa maua. Tiga na musu Toleafoa ae ou talosaga mai lava i ai, ona o le fia malosi o lou vae. Ae faapuupuu la le faamatalaga, ua uma nei ona fofo lea ua ou faatali i le po o le a le mea ua tupu i lou vae. Ia, ae aumaiga le mea ua tupu i lou vae, o tupu ona o Toleafoa, e tele ana teine. Ia, o le mea lea, taofi ai loa i ina. Ia, ua faagata ai la i i, ua aumai, e le fetaui le mea lea e fai mai ai le fomai, ma le soifuaga o Toleafoa ia i lou au ia iloa i ai. Ma leaga lea ma te mafuta ma Toleafoa ona o luga o le polokalame. Ia, e le se tagata faapea Toleafoa. Ia, ou fai atu ai loa i le fomai. Ua ou le iloa lava po o le a le isi tali, ou toe fai atu loa, vaai oe fomai, e le paumutu Toleafoa. Ia gata ai loa le i ina ma le tala a le fomai, ua iloa e le fomai o au ua ou ita. A, fai atu, o lea ou te fia iloa, o le a le mea ua tupu i lou vae, o ai na kikia lou vae? Ae fai mai ia le tala a le fomai, na kiki e Kelesa. Fai atu, kiki e se a? Fai mai, leaga ua e tautala fua oe i mea a le aiga. Fai atu, o ai le aiga? Tusa le mea lea e taumafai O le tulaga la lena lea e faamatala atu, e aua le saga o tele i tua. Pe la ia ae faafetai aua o le mea lea lea ua ita ai Toleafoa ia, ua leaga ai lana vaai. Ua faalelelei ai lana vaai ona o le tului o ona fofoga. Faapena foi taliga lea o le tului o taliga. Ia e faapena foi la ma au, aua o au sa faitau, sa fai le mata. Ae na fofo la lou ia au e le saiga, lea ua ou le toe mata ai la i le mea lea o le vaai mamao. O au na le lelei le vaai mamao. Ae na fofo lava e le saiga lou toaua ma tea ai loa ua ou le toe manaomia le vaai mamao, ae pei na o le faitau tusi lava lea. Ona la o le mea lea na tului ai, ia a o faamatalaga na i lau Afioga, ae faafetai lava mo le faamanatu mai. Ia o lea la e tagitallatala ai lava i le itu lea, ona o le tului. Pei o le tulaga lena saunoa ia Ainuu lau Afioga i le Fomai, e le mama ia te au le mea na tupu. E le mama ia te au le mea na tupu. O le mea ua tupu, Ua uma uma lava teine a Itu fai mai o teine o Toleafoa. Ioe. Fai mai o Toleafoa e o ma Kelesa, o Toleafoa e o ma Samaiafe, o Toleafoa e o ma le teine Lalotoga. Ua uma uma lava ia teine uma a Itu ia e taua. Fai mai o teine uma na a Toleafoa. Ou faamafaufau lea faapea, atonu foi e lelei foi aua Itu ia omai, se vaavaai mai matua tele lava o le teine o Toleafoa. Ioe, tou te fiu lava tou te mai faafaiaina Toleafoa, ia na ua tau mai le taulasea, e tele lava teine a Itu o Toleafoa, e vave outou, e uma lava ona tapoki outou e teine o Toleafoa. Pei o le tulaga lena e i ai, ia ua tui nei ou mata, tui ma ou taliga, tui a, ia ua uma nei ona fai uma vai ia, nofonofo mafaufau faapea, leai lava se mea na ou alu ai fua i o i le la fale ua te i ai ua te i ai ua, ua te i ai ua oo mai ia au le, lea la ua oo mai nei, ua ou malamalama nei, fai mai, fai mai so o se mea lava le Toleafoa e i ai Kelesa, e i ai Samaiafe, e i ai uma lava teine ma aitu ia te au. E oo lava i le gifo, oo i nei ma ua aitu uma. Ia fai mai, e vaai atu taavale la le Toleafoa, o la e tumu mai tagata lea e Lona uiga, o le tele lava o le au fasa ia, tou faaeteete o lea tou te mai ma tou fetuu na. Ia leai e se mea fina a o tala la e aumai, a. Ou te fai atu lau Afioga i le Fomai, o le matua pepelo o ia faamatalaga. Ou te le talitonu i ia faamatalaga. Pau lava mea ou te iloa e au ia, faafetai lava o lo o i ai le puipuiga a le Atua i mea uma lava. Malie Mea la na o lea ou te tau ai nei mea uma lava. Ia ua te ia ua tele fua ua kega iku leai ni o kega iku. Pei o le tulaga lena i lau Afioga i le Fomai, ia atonu e aoga foi ia le story lea ua faamatala atu e Ainuu, e fesoasoani ai foi i le tele o nei mau tala pepelo ia i nei. Ma le ava ma le faaaloalo lava. Malo, ia, o mea e tutupu, a Toleafoa. I. E mea sili foi ua oo i ai lou soifua i lea mea. Ma, i. E, Ia. E, ona o le tatou taumafai lava e sailiili malosi. Ioe. Ma, lelei. Ia, le isi lava mea ou te iloa ia, o le tatou atunuu, se e le mau le afa, e le lava le onosai. A, e manao loa e, pe manao i se, i se togafiti vave lava ia fai nei loa lelei taeao. A, e, aua ou te iloa o le pei la Pei o le mea lana ua ou fasefase ai nei taeao lau Afioga i le Fomai, ua talanoa foi manava. Te iloa, e le tasi se fofo. O le isi foi taulasega ua alu ai, e musu e tuu mai ona lima i lau tino. A tau pai mai fai mai e te faaeteete. Ia ae sauga, o le mea lava e tasi. E tau mai lava igoa o nei aitu. Faapea la ka mafaufau, e leai lava se isi e sili na ou fiafia ai, o le ma mafuta ma le Agaga Paia o le Atua. Ia a lona uiga omai aumai aumai nei mea e faasee ai au, leai la. O lea ou te fai atu i luma o le mamalu o le atunuu, leai, na o le Agaga Paia lava le tagata ou te mafuta ai, ou te le fia mafuta i ngā mau aitu e tau mai ma vivii mai ai. Ia, ou te le o feloai la ma ave ni aitu lau Afioga i le Fomai. Ou te nofo ma ou faafetai i le Agaga Paia, o lo o faapena ona matou fetoai mo le tele o aitu i aso uma aso uma lava. Faafetai lava. I. O le tonu sao lava lena o lou gasegase ua e saunoa i ai. I. Ia, o mea faapena e tutupu ona e e toatele lava foi tatou e talitonu i mea ia Toleafoa. Malie Mo'i lava. lelei. I. A talitonu loa i ai, ua mo'i loa. Ioe. I. Ae le talitonu lava oe i ai, ia Ou te le talitonu ai, o ai a iku la mai fua ma mulimuli mai foi ia au, o le a lau mea na fai. Na lau tatalo ai le Atua ia faatasi i aso uma, aso uma lava lona agaga. Ia, ou te iloa foi au, ia, o gasegase ia, ou te iloa o le rheumatoid alii ia i nuu, ia o le fualaau lena o le prednisone. I. Steroid a e le fai. Ia e tele lava le aoga. Na pau lava lena o le faaeteetega o le prednisone. E te ai soo ai. Ioe. E tele foi o tagata ua lapopoa ai, o le taofiofiga. Matua faamatala atu lava la, ia e conscious i ai, aua e isi taimi e galo ai ia e te alu atu lava, ia fai le meaai. Ia. Pei o le tu lena i ina i Ausetalia ma tatou i inei, lea ua i ai. Se aumai se meaai, se fai sina iputi. Ia. O aiga uma lava ia mea. Ae pei o tatou talanoaina i le tele o gasegase. Ia peiseai ua taua foi le tatou talanoaina o gasegase e tutupu i le manava. Ona peiseai o le tele o mai manava e fesootai i le autaulasea. Lea na aumai ai loa mea faapea ua o le tooala ua le file, o le tooala filemu. Tooala faalogotā. Le tooala tatanu, ea foi le a le isi mea fa. Ia ma le, e isi au uo ngā foi le tooala ae sau ae fai mai ua ova le faamaualuga. Ua ova, mafua uma mea na. O le masalosalo o si ou toalua ia oe. Ia, na lou ave solo ai oe, ia lau sau ai ma lena tooala faamaualuga faapena. Ia, e i ai ni fualaau e ave i lalo na mea o le faamaualuga na o le fualaau koko. O le isi, le isi mea lau Afioga i le Fomai, ia o le isi mea na tupu i foi ia, ma e eseese lava fofo ia e fofo ai au. O le isi la fofo lea fai mai, o uma e faalogo ia Toleafoa, o tamaiti uma o faalogo ia Toleafoa. O le mea la ou te aka ai, faapea sole, o le matua pepelo o nei mea lau Afioga. O le a mea la faalogo ai fua Toleafoa, o le a le mea Toleafoa lea. E pei o le uiga lena o lata faamatalaga. Atonu e aoga foi le tala lea ua faamatalaina atu, ona ou te iloa lava, ou te fesiligia ai taimi uma, taimi uma lava. Ia, ou te, lau Afioga i le Alii Fomai, ou te tatalo ai i le Atua i aso uma ma te toalua ma Lana Agaga Paia, ona ou te iloa le tele o le tiapolo ma Satani, a, a ua le, ua le mafai ona le tufa le tino, ua omai le tufa le agaga. Ia, pei ua ou tautala i lenei mea, atonu e aoga foi lenei taeao ua ou faamatalaina ai. Ia, tatou uma lava, ia, tatou tatalo lava, e i ai lava le Agaga Paia e puipui ai tatou. Aua ana leai le Agaga Paia, ua leva ona leai se Toleafoa lau Afioga i le Alii Fomai e faaiu atu ai le tatou mataupu i lenei aso. Malo. Ia, momoli atu lava le faafetai tele i lau Afioga i le Alii Fomai e tusa ma le tatou polokalame i lenei taeao. Maimau foi pe ana tele se tatou taimi, ia tele lava o gasegase o le mamalu o le atunuu. Ia ua fao uma lava i gasegase o Toleafoa. Oi, ana lau uma atu i mai ia maua ai au ua leva na. Ia, ae aoga foi lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. E aoga uma lava aua o mea ia e le siomia ai tatou. E tatau la a i ai tulaga faapea, ia tatou mafaufau, ia alu sao lava e vaai muamua le fomai, ia ona faatoa fai ai lea o au sailiiliga mo lou gasegase. A o lea ua e foi mai le fomai, ia leaga lava le lote i tua o lou gasegase, ia aemaise lava ia matou ia e nonofo i nei atunuu i le lelei o fomai, ia aemaise foi ia matou i nei i Ausetalia, ia pei na o le alu lava ma lau Medicare e vaai ai lou gasegase. Ia, ae momoli atu ai lava le faafetai tele i lau Afioga i le Polofesa Lagolago, tele le aoga o le tatou polokalame mo le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu i nai tama, tina matutua, aemaise foi le au tausi gasegase i lau lava gagana Samoa e te taumafai ai e faamatalatala mai le uiga o lea gasegase ma lea gasegase. Faamanuia tele le Atua i ou faiva ma tiute o lo o feagai ai. I ai nisi mea e le i oo i ai lau sailiiliga, alofa le Atua ma ia foai atu ina ia togafitia ai gasegase o le mamalu o le atunuu. Manuia tele lenei vaiaso, alofa tele atu foi i le faletua ma le nofoaalo. Avatu lea avanoa e te faasoifua mai ai le mamalu o le atunuu, i ai foi nisi mea e te fia saunoa i ai, ia o lo o maua lava le taimi lau Afioga i le Polofesa. Faafetai. Ia, malo saunoa Ailu. Faafetai foi ia Toleafoa, pei lava foi o tatou polokalama, ia, o le alofa ma le agalelei o le Atua, ia faafetaia pea i lana pule faasoifua. Ua aulia manuia foi lenei polokalama ma ua faataunuuina i le manuia. Ae faafetai, manaia le tatou polokalama, e leai, e le, o le taua o le faatalatalanoaga, aua o le tele lava o gasegase e faamatala mai e Toleafoa faapea ua maua ai, ia o la e maua uma ai lava lana vaega lea. Malie lava. Masalo foi e tatau ona tului uma foi mata o lana vaega. Pei o lau faalogologo atu i le faamatalaina i le taulasea, masalo o le mea lea lea e ala ai ona tautalagia le Afioga i le Tapaau Faasisina ma o le tele o tamaitai lea e fetauaiina ai, ae le faapena Toleafoa Ainuuu, ona o se mea e fetauaiina ai, ua fai o tautalagia, ia, e leai foi se isi e tia o lana aulelei Toleafoa. Iai, foi, tasi e fai atu lau Afioga. O lea ou te talanoa i tamaitai aitu, ae le o, e le o tamaitai nomo foi la le o tamaitai o tamaitai lea ou te talanoa ai. Ia, o mo mea o aitu ia le atunuu e i ai Kelesa, Samaiafe. Ia, o lea i. Ne i galo ia tatou le mea o le aitu lea feoai alii Toleafoa. E leai ni igoa. O lea la ou te nofo ma mafaufau tulou lava lau Afioga i le Fomai. La la ou te nofo mafaufau, ia manino le faafofogaaga a le atunuu. Leaga te i ua aveseina faapea o tamaitai. Leai, o tamaitai ia lea e tau o saualii a whina le atunuu. O tamaitai na lea fai mai ia taulasea o la e mulimuli ia te au. Ia, ou te iloa la, mea sili ou te le o mulimuli mai tamaitai moi foi na le molia le Tulafono. O tamaitai ia mo mea o tamaitai. Ia, ou te faafetai foi i le Atua, atonu foi ua mai i le Atua lenei tamaitai e puipui au pe a faapea o le tulaga faapena, ae ou te le talitonu i nei mea o aitu i lau Afioga i le Fomai. Malo. Ia, e faafetai tele i le tatou polokalama. Faafofoga mai foi ia tatou atunuu o lo o aumau i ina, aemaise i maota ma laoa, ia, malo tapuai, malo foi le faafogafoga. Faamalulu atu foi i se upu ua sala se gagana, ia, po o se talasua foi ua tauloulu le faafofoga. Ia, e faapea lava ia. O le taua foi lena e le pei e matua, e le faia ni tatou polokalame pei ni tatou aoga. A fai loa pei o le faiga o le aoga foi lele i le faleaoga, e leai ma se isi e fia faalogo mai ai. O le tatou atunuu e le fiafia i le mea o le tautala mai ae pei ua faafiapoto. Ae manaia pe faatalatalanoa faasamasamanoa foi. E faigofie ai foi ona tatala mai o latou finagalo ma tuufesili mai. Ona foi e latou le fesootai gofie mai, ma lea faatalatalanoa foi lava le le o faia. Ia, ae faafetai tele lava. Ia manuia oulua faiva i lenei vaiaso. Tai. Tai lava. Ia maua foi le malosi. Faaauau ai pea le tatou polokalama. Ma ia manino pea lau lua vaai. Tai lava. Ia fesoasoani le Atua foi e puipui oulua ma le tele o faafitauli. Le gata e faalelalolagi, ia, a o le isi itu tatou te le o iloa ua lamatia pea e le fili i taimi uma. Malo faafetai. O lenei aso, manuia lenei vaiaso. Manuia foi le tapuaiga a le tatou atunuu faafofoga mai. Talo soifua foi i lea vaiaso. Maua foi se laolao e fai ai le tatou polokalama i lea vaiaso. Ia, Malie lava. Tatou toe ai foi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai tele. Ia, soifua ia lau Afioga Professor Lagolago le soifua maloloina, Doctor. Ia, Tai lava. Se i, a foa, pe mo se avanoa e fia tului la o mata pe a te e sao na o e ae le sao a. Lea, ou te talitonu o lea ta te suafa ma le Toleafoa, o le uiga la ua okomekia oe. Ia, lelei la, lelei la, lelei la. Ka oa ia i lou passport. Se i susu mai Australia, ua lea faatalitali atu le tele o le au mamai. Ah, ia ona ou taunoo lea avatu le mea e finale, ia mafai foi ona e vaai i le mea lea e vaai ai Toleafoa i lenei taimi. Ia soifua ia lau Afioga Professor. Fomai. Ia, manuia, ia, faafetai. Ai, soifua. Soifua ia. 15 minute ua tea i nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame lena mo lenei taeao ma le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele lava i le mafuta mai ma faataua foi le tatou polokalame. Ae momoli foi le faafetai tele ia le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, ia lea ua toe tului mai ia le latou faaatoa mai le latou tai 200 o le vaa, ia e pei ona faafolafola atu. Ia faafetai lava le lagolago mai, faafetai foi le faamama avega mai, ia e le faigofie, ua outou silafia lava, e le faigofie lea mea ma te faia, ia o le tau faamaopoopoina o le tatou faamoemoe e pei ona atofaina nei, ua le o toe i ai ni, ua le o toe mamao faataunuuina. Momoli atu ai la le faafetai tele mo outou uma lava, ia o e ua totogi mai outou vaa, outou pasese mo le vaa, ia aemaise foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. A o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Faamanuia tele le Atua i luga o le matou api o foliga faapea le tatou YouTube. Mafuta mai, faamanuia le Atua i lenei aso i ona toega. Aemaise o e o faafofoga mai i totonu o falefaigaluega maua le malosi, puipui mai faalavelave o galuega, ia aemaise foi nisi o feoai i luga o pasi ma ave loli ma ave taxi ma Uber, ia faafoefoe e le Atua outou sa e manuia ai lenei aso, fai e fia moe, faapipio i tua o le taavale, ia ae fai sina malologa, sifi o le aoauli ma sifi po, ia faamanuia le Atua ia te outou, maua le malosi, tapuaiga i maota ma laoa, mamalu o le atunuu, ia i ai ma le Agaga Paia e manuia ai outou outou faiva. Kou faafofoga mai ia Toleafoa, ia e tele lava tamaitai ia latou te feoai. Faauma le tatou polokalame i le vevesi le Ae malo. faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa o viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Ua le mafai ai Satani e tu.